Seguimos haciendo oraciones. Continuación de la clase 6, segunda parte. 71. Po, mano. 72. Py'ỹi, con frecuencia. 73. Pohã, remedio. 74. Ra'e, primeramente. 75. Py, pie. 76. Upéi, después. 77. Ryguasu, gallina. 78. Tembiapo, trabajo. Ahora vamos a hacer las oraciones. 71. Che po iky'a. Che po iky'a. Mi mano está sucio. 72. Py'ỹi eju che rógape ma'erã. Py'ỹi eju che rógape ma'erã. Con frecuencia venís en mi casa. Para qué? 73. Pe jaguápe he'uka chupe ipohã. Pe jaguápe he'uka chupe ipohã. A ese perro dale de tomar su remedio. 74. Nde ra'e eju che rógape ha eike che kotýpe. Nde ra'e eju che rógape ha eike che kotýpe. Vos habías venido en mi casa y entraste en mi pieza. 75. Che py ipotĩ. Che py ipotĩ. Mi pie está limpio. 76. Ha upéi ejúta he'i osóva. Ha upéi ejúta he'i osóva. Voy y vuelvo, dice el que perdió todo. 77. Pe kuña ho'u ryguasu rupi'a. Pe kuña ho'u ryguasu rupi'a. Esa mujer come huevo de gallina. 78. Ko'ẽrõ ajapóta che rembiapo mbo'ehaopegua. Ko'ẽrõ ajapóta che tembiapo mbo'ehaopegua. Mañana voy a hacer mi tarea de la escuela. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para mejorar y dominar tu pronunciación. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje. Les invito a seguirme también en mi canal de YouTube, en donde voy a seguir alzando más palabras y más oraciones y mucho más contenido para ayudarte a mejorar en guaraní. Aguyje pendéve g̃uarã. Aguyje pendéve g̃uarã. Gracias a ustedes.